Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi lolo. Shi moŋ, Nungua amɛfeɔ amɛkusum pɛpɛɛpɛ, ni amɛwo abele nɛɛ. Kɛjɛ Oyibi kɛba eyɛ fɛo kɛkɛ. Eyɛ fɛo kɛkɛ, amale bɛ mli, juu bɛ mli, nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Gamɛi, ni ji Ga Ga lɛ, nyɛhaa wɔfea ekome. Kɛ okɛ onyɛmi ko yɛ biɛ, jeee kusum mli ni. Akpa ŋmɛshi. Ni afee kusum, ni kusum afee fɛo. Shi bianɛ efee shika sane kɛ kutumpɔɔ kɛ amale, nɔ ni jeee nakai akɛ eje nakai. Miikpa Gamɛi afai akɛ afi nɛɛ amɛkã eba lɛ nakai. Shi afi nɛɛ diɛŋtsɛ hiɛshishwiemɔ ni eba ni ena wɔ kɛjɛ ŋmaa faa enyɔ mli lɛ, eyɛ hiɛgbele. Eyɛ hiɛgbele. Ejaakɛ naa ebosobo. Oyɛ, Aloko ŋshɔ yɛ wɔmaŋ nɛɛ. Kɔɔle yɛ Aloko. Shi moŋ kɛ otsɔ Kɔɔle lɛ, ona Kɔɔle lɛ ni atsɛɔ lɛ Kɔɔle lɛ ni ajaa akɛ Kɔɔle We nɛ. Ni atsa mli ni nu lɛ ka shi fɛfɛo, tamɔ tsutsu wɔle. Gamɛi, maba nyɛkadi nii akɛ tsutsu lɛ wɔyɛ Somo. Wɔyɛ Alangbai. Dani wɔyɛ Kɔɔle Ndidɛ. Dani wɔyɛ Agblika. Yɛ ŋshɔ naa ni kɛ gbɛ ko yɛ kaplɛ ko amɔ ko ba wɔ no yɔɔ. Nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ŋmɛɛ wɔyɛ wɔmaŋ, nyɛbi akɛ mɛni kɛba. Wowɛi asane ni. Wowɛi ni ji wowɛi ni wɔjaa akɛ wowɛi, amɛsane ni. Ni wɔŋɔ gbɛ ni osɔfoi kɛ nii lakaa wɔ. Ni amɛyɔɔ wɔjwetri lɛ ni wɔhiɛ yɛ wɔdɛŋ. Aŋma Bible, shi kusum yɛ Bible mli. Kpekple ni wɔyeɔ nɛɛ he oo gbi ni. Yɛ wɔmɔbɔnalɛ naa ni Naa Nyɔŋmɔ dro wɔ abele. Ejaakɛ hɔmɔ eye wɔ kɛjɛ Ilefe kɛmiiba. Kɛjɛ Israel wɔbatsɔ Ilefe hɔmɔ. Wɔnyɛmimɛi goi. Ŋmɛnɛ, Fantenyo kɛɛ wɔkaye. Etsi etsitsi yɛ Ga maŋ. Ni eba Ga ni sa ni ato lɛ sama ko. Ni ese gbeyei ni wɔ traditional council bii, wɔnu amɛ. Mikɛɛ traditional council akɛ eba oo. Ni wiemɔ nɛɛ ebaje kpo akɛ nakai samɔ ni etamɔ Kojo Besia. Bɔ ni amɛkɛ lɛ gbe naa amɛha Gamɛi wɔle.